Baik. Jalan yang mereka ini biar boleh masuk selalu bawa untuk. Dan dulu dia mau. Enggak mau masuk langsung gantiin posisi Bu Dewi jadi ketika. Ah iya. Ini buat apa dia? Dia mau di bawah gitu. Eh. Jangan lu kayak lihat itu terus lihat-lihatan nih istri ketiga ya lagi ngerumpi gitu. And action. Selangkah aja, and action.